Hermanos, bienvenidos a este encuentro. Hoy hablaremos sobre Mateo 18:5. ¿Qué nos dice? El que recibe a estos niños en mi nombre, me recibe a mí. Pero ay del que escandalice a uno de estos niños. Más le valdría atarle una piedra en el cuello de las piedras de molino y arrojarlos al fondo del mar. Eso nos dice el Señor en su palabra. Ay del que escandalice a un niño. Esta frase la escuché esta semana, el día 31 de agosto, en el estreno de la película. El estreno de la película El sonido de la libertad. Realmente que esa película es un sonido a la libertad de cada ser humano. Vale la pena irla a ver. Más de 20 años que yo no iba al cine y esta película me llamó la atención y fui a verla. Pero ¿saben una cosa? Es una película que llama al padre, que llama a la madre, que llama al niño, al cuidado del niño, que llama al corazón del ser humano para que estas cosas ya no se hagan en el mundo. Que busquemos la gloria del Señor, que busquemos los caminos del Señor para los niños y que los que estamos en estos caminos oscuros nos apartemos de Él y busquemos los caminos para la gloria del Señor. Es una película que arranca el corazón del ser humano, pero vale la pena verla, porque nos exhorta a ser más cuidadosos con los niños, a ser más cuidadosos con nosotros mismos, porque el violador no está en lo lejos, está en el entorno, está en el entorno, está en los que nos miran a veces y nosotros también admiramos. Ahí está una señorita que había sido la reina de su lugar y a ella le dijeron: si tú me traes 50 niños o más, tú tendrás $100,000. Y ella aceptó el reto, cumplió el reto y trajo no solamente 50 niños, sino 54 niños para pervertirlos. Así está el mundo. Abramos los ojos y abramos el corazón a los niños, porque como dice en la película, los niños de Dios no están a la venta. ¿Cómo venden a los niños? ¿Cómo trafican a los niños? Nosotros debemos recordar que la inocencia de los niños debe ser cultivada. La inocencia de los niños debe ser sagrada. En el mismo Mateo 18, más adelante dice: si tu mano o tu pie ha pecado, es mejor que te cortes la mano, que te cortes el pie y vivas y no llegues al fuego eterno. Así nos dice el Señor. En esa forma nos dice: hay un infierno donde se paga estas injusticias del mundo
estos caminos adversos del mundo. Así se paga. Hay un infierno. Y como decía Madre Angélica, y si tú no crees en el infierno, cuando llegues no podrás venir a contarnos. Así es. Y así será. Cuidemos de no ir al infierno y cuidemos de nuestros niños, porque son el presente y el futuro de toda nación y del mundo entero. Más adelante en el mismo capítulo 18 nos dice, si tu ojo ha pecado, arráncate y vive para que no vayas al fuego eterno. Es mejor arrancarte el ojo que ir al fuego eterno. ¿Y qué estamos haciendo en este momento, en este tiempo? La pornografía infantil. Para eso se roban a los niños, para la pornografía infantil. No hagamos eso. No es agradable al Señor y no es justo para nuestra alma. Cuidemos nuestro cuerpo y cuidemos nuestra alma. Y cuidemos a los niños en todo momento de nuestra vida. Ellos son el tesoro de la familia, el tesoro de la nación y el tesoro de la humanidad. Cuidemos a los niños y hagamos de ellos un santuario divino para la creación, y para eso hemos sido creados, para multiplicar el mundo, tratar a los niños como los niños deben ser tratados, con amor, con ternura, y encomendárselos a Dios y a la Virgen Santísima para que ella se encargue de las virtudes de los niños, de las virtudes de los padres. Volvamos a la oración, volvamos a la Eucaristía, volvamos al Señor de alguna forma y enseñemos todos los preceptos necesarios a los niños para que ellos desde ahora se conduzcan en la gracia del Señor y en la gracia del Todopoderoso. Cuidemos a los niños, vayamos a ver esta película y saquemos una buena lección y hagamos de un mundo mejor, y a los niños hagamos que ellos sean los más venerados, los más amados en todo lugar y en toda familia. Abracemos y cuidemos a los niños de ahora en adelante.